sportakrobaatikas. Meil on hea meel tervitada siin akrobaatika koolisaali sportlasi, treenereid ja aktiviste. Võistlustel osalevad Eesti parimatest parimad akrobaadid ja täna selgitatakse välja Tallinna meistrid nii- ja lasteklasside paaride ja toimikute arvestuses. Annan sõna peakohtuni Merek Kunnale. Olen seda hooaega olnud tiitlivõistlusele nii oma tänane Tallinna meistrivõistlused ja sellel üritusel asuvad üles kõik vanusklassid inimest meistriklassini. Hommikukooliturulise klassi noore juuniori meistriklass ja nüüd siis saavad oma võimaluse laste ja inimesi võimle ja nende esituses me näeme kombineeritud kavasid. Võistlejatele soovin toredat võistluskava. Aitäh! Alustame võistlustega. Esimene näeme platsil lasteklassi ja palun tulla Triin Karolin Hato, Mirte Kurvits, MM13. Valmis panna ennast Vincent Nünström ja Martin Loog. Järgmisena tulevad võistlema Vincent Nünström, Martin Loog akrobaatika koolist. Valmis panevad ennast Mirtel Lember, Helena Keero.
Võistlema tulevad Mirtel Lember, Helena Keero. Valmis panevad ennast Adelina Meldjuk, Mattis Reimann. Järgmisena tulevad võistlema Adelina Meldjuk, Mattis Reimann akrobaatikakoolis. Valmis panevad ennast Noora Laadoga, Johanna Veedla piruetis.
võistlema tulevad Nora Vladoga Johanna Veeda piruetist, valmis paneb ennast Tomi Mall ja Ella Eesmaa. Võistlema tulevad Tomi Mall, Ella Eesmaa akrobaatikkoolist, valmis paneb ennast Miia Kertu Suujer, Johanna Kukumägi.
võistlema tulevad Miia-Kertu Suujärv, Johanna Kukumägi Parme Rahvast. Valmis panevad ennast Eleanor Talisainen, Johanna Kiirent. võistlema tulevad Eleanor Talisainen, Johanna Kiirent piruetist. Valmis panevad ennast Iiris Koitmäe, Noora Veeling, Sädeli Selle Harjo.
Järgmisena tulevad võistlema Iiris Koitmäe, Noora Velling, Sädeli Selle Harjo akrobaatikkoolist. Valmis panevad ennast Simona Sensoi ja Ida Ojala. Võistlema tulevad Simona Senosi Ida Ojala akrobaatikkoolist. Valmis panevad ennast Leen Kase, Sirel-Sofia Tootsen, Nicole Abel.
Võistlema tulevad Leen Kase, Sirel-Sofia Tootsen, Nicole Aabel akrobaatikkoolist. Valmis panevad ennast Marleen Ruusmaa, Ane Afanasjev. Võistlema tulevad Marleen Ruusmaa, Ane Afanasjev, MM13. Valmis panevad ennast Elisabeth Kalak, Grete Sepp, Isabella Ulgard.
Võistlema tulevad Elisabeth Kadak, Grete Sepp, Isabella Urgard, partner Akrost. Valmis panevad ennast Elli Tiidermann, Iida Lepp, Friida Aid. Võistlema tulevad Elli Tiidermann, Iida Lepp, Friida Aid Akrobaatika-koolist. Valmis panevad ennast Eliise Keerand, Mirta Loide, Sissi Solnas.
võistlema tulevad Eliise Keerend, Mirta Loide, Siisi Solnast akrobaatika-koolist. Valmis panevad ennast Kirke Heleri Pallas, Karoliina Fjodorova, Marta Katriin Tammekant. Järgmisena tulevad võistlema Kirke Heleri Pallas, Karoliina Fjodorova, Marta Katriin Tammekant, partnerrahvast. Valmis panevad ennast Friida Fuchs, Lenna Kivirüüt, Kirke Järve.
võistlema tulevad Frieda Fuchs, Lenna Kivirüüt Kirke-Järve akrobaatikkoolist. Valmis panevad ennast Karoli Kass, Miia Kaimer, Lilian Mägi.
võistlustega jätkame kella 6-st. Platsile lubame soojendama miniklassid ja 8–13 tütarlaste paarid. Võistlusega jätkame kella 5-st, kell 5.
got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. Off from my city, off from my home. We're flying up, no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. You're more like the way we rock it, so don't stop. And under the lights when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well, you already know. So just imagine. Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel good, good creeping up on you. So just dance, dance, dance. Come on. All those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. And ain't nobody leaving soon, so keep dancing. I can't stop the feeling. So just dance, dance, dance. So just dance, dance, dance. I woke up feeling like this gon' be my day. I got that poppin' fire every step I take. Living that wild life, not stopping out no way. Just seeing green lights, won't never touch the brakes. Let me tell you something. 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 Right now, right now. Right now, right now. Right now, right now. Right now, right now. Got a real good feeling. Got a real good feeling. Like there is lightning deep in my bones. Got a real good feeling. I won't hit no ceiling. I'm going higher than I've ever known. Got a real good feeling. This place is jumping off hard as it can get. No, we won't ever stop dancing on the edge. We like it dangerous, we like to see you spread. Turn up another notch, you ain't seen nothing yet. Let me tell you something. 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 Right now, right now. Right now, right now. Right now, right now. Right now, right now. On vaikne tund, päriselt vaikne tund. Kõik lapsed lähevad tuttu. kui sa kõnnid mööda ja näed, et kellegi ujukad on maas või räti või mingi asi on maas, siis tõsta üles ja pane see tagasi kuivama. Nüüd ongi teil, ma annan teile aega, kui nad teil ka tagasi jõuavad. Sa leiad 3 kuni 10 lauset teksti endale. Rõhutan 5 kaupa, mitte 10 kaupa. Maks 5 kaupa, poodi. Juhul, kui see tuba on korras. Jah, Got a real good feeling. Got a real good feeling. Like there is lightning deep in my bones. Got a real good feeling. I won't hit no ceiling. I'm going higher than I've ever known. Yeah, I got a real good feeling. I won't hit no ceiling. Like there is lightning deep in my bones. Got a real good feeling. I won't hit no ceiling. I'm going higher than I've ever known. Got a real good feeling. Right now, right now. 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 Right now, right now.
räägi meile saladusi.
see rauge. Siis kui päike alles tõusis, mina ikka kõnni, saatjaks öine hääl. Pane